Чӑвашсем мӗн авалтан ҫурхи ӗҫсене вӗҫлесен ака уявӗнче савӑннӑ. Тыр-пул тухӑҫлӑ пултӑр тесе халӑх вӑййисем выляса, юрласа-ташласа, кӗлӗ вуласа, ҫуллӑ пӑтӑ ҫисе тулӑх пурнӑҫ валли никӗс хурса хӑварнӑ. Республикӑри районсенче, ҫавӑн пекех йӑхташӑмӑрсем пурӑнакан тӑрӑхсенче те акатуйсем яланхиллех ҫӳллӗ шайра кӗрлесе иртрӗҫ. Пенза облаҫӗнчи Неверкино ялӗнче те уява ӗлӗкхи йӑла-йӗркесене тӗпе хурса паллӑ турӗҫ. Чӑвашсен чи паллӑ уявне Неверкино ялӗнче пӗрремӗш хут йӗркелерӗҫ. Пенза облаҫӗнчи тӗрлӗ районта пурӑнакан йӑхташӑмӑрсем ҫеҫ мар, ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче Тюмень, Ленинград, Мурманск, Самар, Сарӑту, Чӗмпӗр тӑрӑхӗсенче пурӑнакан тӑванӑмӑрсем, ҫавӑн пекех Чӑваш Ен хастарӗсем те ҫитрӗҫ Акатуя. Хӑнасене юханшыв хӗрринче ҫӑкӑр-тӑварпа, кӑпӑклӑ сӑрапа кӗтсе илчӗҫ. Ака-суха уявӗнче йӑлана кӗнӗ йӗркепе Пенза тӑрӑхӗнчи Илимту, Бикмурзин, Алешкин, Кивӗ Андреевка тата Неверкино тӑрӑхӗнчи юрӑпа ташӑ ушкӑнӗсем хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Шӑранчӗ те шӑранчӗ чӑвашсен юрри-кӗвви. Кам кӑна юрласа-ташласа кӑмӑла ҫӗклемерӗ-ши? Пенза тӑрӑхӗнче чӑвашсенчен йӗркеленнӗ пултарулӑх ушкӑнӗсемсӗр пуҫне Шупашкартан ятарласа килнӗ артистсем, купӑсҫӑсем тӑван халӑх сӑмахӗшӗн, юрри-ташшишӗн тунсӑхланӑ йӑхташӑмӑрсене савӑнтарчӗҫ кӑна мар, тӗлӗнтерчӗҫ те. Пенза тӑрӑхӗнче чӑвашсен Акатуйӗ ҫинчен илтмен-пӗлмен ҫын таврара юлмарӗ те пулӗ. Ҫывӑхран курсассӑн савӑнап паллах, виҫӗмсӗр хавасӑр сана фермӑя. Ҫак паллӑ пулӑма йӗркелӳҫӗсем тӗплӗн хатӗрленнӗ. Акатуя чӑвашсене ҫеҫ мар, ытти наци ҫыннисене те явӑҫтарнӑ. Вӗсем чӑвашсене сума суса килни туслӑх ҫулран ҫул ҫирӗпленсе пынине кӑтартать. Кӗвӗсем чӑвашла, вырӑсла, тутарла, ирҫелле, мӑкшӑлла янӑрарӗҫ. Пурте пӗрле юрӑ картине тӑма та манмарӗҫ маттурсем. Хӑй пултарулӑхне кашниех яр-уҫҫӑн кӑтартса пачӗ. Тӗрлӗ халӑх юрри-кӗвви ҫывӑхри ял-хулана та илтӗнчӗ. Чӑвашсен паллӑ уявне курса хаклама тӗрлӗ шайри ертӳҫӗсем те, вырӑнти массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тӑрӑшакансем те ҫитрӗҫ. Тепӗр тесен журналистсем чӑвашсен тӗп уявӗ пирки кураканпа вулакана пӗлтернинчен тӗлӗнме кирлӗ мар пулӗ. Статистика кӑтартӑвӗсем тӑрӑх, чӑвашсем Раҫҫейре халӑх йышӗпе пиллӗкмӗш вырӑнта. Пенза тӑрӑхӗнче те сахал мар йӑхташӑмӑр тӗпленнӗ. 2010-мӗш ҫулхи ҫырав тӑрӑх, кунта ултӑ пине яхӑн чӑваш пурӑнать. Неверкинский районта вообще та пирӗн сакӑр тӑхӑр ял чӑваш ялӗ. Сакӑр тӑхӑр ял Неверкинский районта. А теприсем Неверкинра. Неверкинра пурӑнаҫҫӗ вырӑссем, чӑвашсем, ирҫесем, мишерсем, тӗрлӗ наци пурӑнаҫҫӗ. А пирӗн Елешкел ялӗнче мӗн пур чӑваш кӑна пурӑнать. Эсир ӗнтӗ кунта тӗпленнӗ чӑвашсем ҫапла-и? Тӗпленнӗ, тӗпленнӗ. Асаттесем, асаннесем пурӑннӑ ӗнтӗ. Асаттесен асаттесем, асаннесен асаннесем ӗнтӗ чисто кунта ҫак ялта пурӑннӑ, тӗпленнӗ. Эсир Чӑваш Енпе Чӑваш Ене куҫса килнӗ чӑвашсем мар. Ҫук, ҫук, ҫук. Чӑн вырӑнти тӗп чӑвашсем. Чӑн вырӑнти чӑвашсем. Сирӗн йӑласем те вот тумӗсене те пӑхап та питӗ хӑйне евӗрлӗ сирӗн. Йывӑр хушантӑр. Ку манак, например, асаннене, хамӑн асанненен. Асанне ман пинте сакӑр ҫӗр сакӑр вуннӑ тӑваттӑмӗш ҫулхи. Унӑн ахӑнте акӑ мини кӗпи пиртен тӗртсе тунӑ кӗпе. Пиртен тӗртсе тунӑ кӗпе. Ну, юрласа пар-ха мана. Манӑн юратнӑ савни Пенза тӑрӑхӗнче пурӑнакан йӑхташӑмӑрсем. Йӑхташӑмӑрсем чӑвашла юрласа чунӗсене йӑпатаҫҫӗ. Халӑх юррисем тарӑн шухӑшлӑ, кашниех ахах, мерчен теҫҫӗ. Чун витӗр шӑранса тухакан сӑмахсемлӗ кӗвӗ-ҫемӗ яланах ҫывӑх, ӑшӑ туйӑмлӑ. Тепӗр чухне тунсӑхланӑ пулин те. Халӑх юррисемпе мӑн асатте-асаннесем хӑйсен хуйхи-суйхине те пусарнӑ. Юрӑ чун йӑпатмӑшӗ, чуна хавхалантаракан асамлӑ вӑй пулса тӑнӑ вӗсемшӗн. Ҫав юрӑсем ӑруран ӑрӑва, йӑхран йӑха куҫса пырса ку тарана ҫитнӗ. Ҫапла майпа паян кун та чӑваш халӑх юрри мӑнаҫлӑн та илемлӗн янӑрать. Ҫав юрӑсенче халӑх кун-ҫулӗ куҫ кӗски ҫинчи пек курӑнса тӑрать. Вӗсенче халӑх пурнӑҫӗ, йӑли-йӗрки, кӑмӑл-туйӑмӗ, шухӑш-ӗмӗчӗ, савӑнӑҫӗ палӑрать. Тӑрӑшатпӑр эпир хамӑр юрӑсене юрлама. Пенса тӑрӑхӗнчи чӑвашсен юррисене. Пенса. Хамӑр юрӑсене, чтобы эпир халӗ юрламасан мансах юлать вӑл, вӑл юрӑсем. Потому что пирӗн юрӑсене редко камсем юрлаҫҫӗ. Хамӑр юрламасассӑн ҫухалаҫҫӗ вӗсем. Ҫапла. Мӗнле ӗнтӗ пӗр хранители своих народов. Упраса пурӑнатӑр. Ага, упраса пурӑнатпӑр. Вот пӑхатӑп та сӑнатӑп та питӗ пултаруллӑ эсир кашниех. Хӑвӑр ҫемье пирки те каласа парӑр-ха, миҫен пӗр тӑван эсир? Эпир тӑваттӑн. Акӑ кунта мӗн пурӑмӑр. Пурте кунта. Николай, мӗн тӑваттӑмӗш те кунта Николай Александрович пирвайхи, эпӗ иккӗмеш, Толя Александрович виҫҫӗмеш, ак ҫакӑ кӑвак куфтали хура емли самый кӗҫӗнни Нина Александровна пирӗн. Сире атте-аннех ӗнтӗ чӑваш халӑхне юратма пиллесе хӑварнӑ пулӗ. Вара ҫапла вӗсем юрататчӗҫ чӑваш халӑхне кун аха чӑваш халӑхне юратма вӗсем атте пирӗн пет хытӑ юрлатчӗ тоже. Аттерен вӗреннӗ Коля, Коля ӗнтӗ Николай Александрович пире вӗрентнӗ ҫапла эпир юрлатпӑр. Толь Александрович та пирӗн аван юрлать. Мӗн пурӑмӑр юрлатпӑр ҫапла. Уявсене пуҫтарӑнсассӑн ӗнтӗ чӑваш юрри янрама тытӑнать, чарӑнма Ырам янрать. Пирӗн кӑкран тухнисем республика тулашӗнче кӑна мар, чикӗ леш енче те нумайӑн пурӑнаҫҫӗ. Паллӑ ентешӗмӗрсем чӑваш ятне тӗнче шайне ҫӗкленӗ. Ҫавӑнпа та мӑнаҫланмалли чӑн та чылай пирӗн. Улӑп ҫӗршывӗ ҫинчен мухтавлине, пархатарлине уява ертсе пыракансем те нумай каларӗҫ. Ҫӗршемӗр ҫинче чӑвашсем пек ӗҫчен халӑх сахаллине пӗрре мар палӑртрӗҫ. Ҫакна пуҫтаранни питӗ кирлӗ. Пире ӗҫлеме малалла пуҫтарӑнса пӗр-пӗрне опытпа опыт опытпа ылмашӑнмалла пирӗн. Ҫамрӑксем чӑвашла калаҫни питӗ килӗшет. Ҫакӑ икӗ кун питӗ хаваслӑ иртрӗ. Пурте хутшӑнаҫҫӗ мероприятисене, тимлӗн итлеҫҫӗ, ташлаҫҫӗ, юрлаҫҫӗ. Ҫак кунсем питӗ вӑйлӑ иртрӗҫ. Малалла та ҫакӑн пек пуҫтарӑнмалла пултӑр. Ҫамрӑксен малашлӑхӗ пирӗн ҫамрӑксем ҫинче. Чӑваш наци конгресӗн вице-президенчӗ Валерий Клементьев та сӑмах илчӗ. Николай Угасловӑн салам сӑмахӗсене валеҫрӗ. Ҫавӑн пекех пухӑннӑ халӑх умне Неверкино район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Юрий Моисеев та тухрӗ. Вӑл та пирӗн халӑх пирки ыррине нумай каларӗ. Чӑвашсем ирттерекен уявра ырӑлӑх, юрату хуҫаллине чун-чӗрепе туйнине палӑртрӗ. Уявпа чӗререн саламласа Неверкино тӑрӑхӗнче пурӑнакан чӑвашсем тӑван халӑх историпе культурине, йӑли-йӗркине упраса хӑварас тата аталантарас тесе чылай ӗҫ тунине каларӗ. Пенза тӑрӑхӗнчи чӑваш наципе культура пӗрлешӗвӗсемпе вӗсем тачӑ ҫыхӑну тытни чӑн та савӑнтарать. Чӑваш Енрен аякра пурӑнаҫҫӗ пулин те тӑван чӗлхепех калаҫаҫҫӗ йӑхташӑмӑрсем. Ачи-мӑнукӗсене те чӑвашла калаҫма вӗрентеҫҫӗ. Тӑван чӗлхепе сӑвӑсем вулаҫҫӗ, юрӑсем юрлаҫҫӗ. Капла чӗлхене ӑса хывма ҫӑмӑлраххине пӗлеҫҫӗ вӗсем. Тӑнӑҫлӑха юратакан, юрра-ташша ӑста, вӑйлӑ та чаплӑ чӑваш халӑхӗ пуян йӑла-йӗркене мӗн авалтан пӑхӑнса пурӑнать. Халӗ те ҫавӑн пекех. Акатуйӗ пысӑк уяв пулнине асра тытакансене чӑваш чӗлхи хӗмленсе вӑй илтӗр, ача сачӗсемпе шкулсенче пулас ӑру тӑван чӗлхепе литературине вӗрентӗр тесе тӑрӑшакансене чыс та мухтав, терӗҫ сцена ҫине тухса калаҫакансем. Малашне те ӑнӑҫусем тума ҫирӗп сывлӑх сунчӗҫ. Чи пултаруллисене тав хучӗсемпе чысларӗҫ, парнесем парса хавхалантарчӗҫ. Аякра пурӑнакан йӑхташӑмӑрсем Чӑваш Енпе те ҫыхӑнӑва татмаҫҫӗ. Республика кунне Шупашкара ҫитме тӑрӑшаҫҫӗ. Кунта Пенза тӑрӑхӗнчи Неверкинра Акатуй иртессе пӗлсен вара тӗрлӗ ҫӗрти чӑвашсем пӗтӗм ӗҫе пӑрахса уява килнӗ. Кашни ҫулах тенӗ пек эпир кунта килетпӗр. Юлташсем пирӗн вӗсем, Пенза енчисем, Неверкинӑсем, Пенза енсем. Эпир пӗрле тӑратпӑр вӗсемпе. Пирӗн яланах ӗҫсем пӗрле пыраҫҫӗ темелле. Кунта эпир хаваспа килетпӗр, билетсене вӗсем. Эпир чупса килнӗ пек килетпӗр, сидетпӗр кунта. Питӗ кӑмӑллӑ ҫынсем кунта. Халӑх питӗ кӑмӑллӑ. Пурте, пурте, мӗнле каламалла. А кирилл пӑхсан, пурте пӗлеҫҫӗ темелле пӗр-пӗрне. В общем, калама пултарап только питӗ лайӑх халӑх. Вӗсем пурте хутшӑнни питӗ аван. Пурте, пурте пӗрле хутшӑнсан эпир пӗтӗм Раҫҫейре пӗрле тӑнине пӗлтерет вӑл. Пирӗн музыкӑра, творчествӑра национальность ҫук. Эпир пурте пӗр ӗҫпе Пурте тӑрӑшатпӑр. Кам тутар унта, мӑкшӑй, хӑйсен ӗҫӗ, хӑйсен чӗлхишӗн, хӑйсен пурнӑҫӗшӗн, лайӑх хӑйсен культурине кӑтартасшӑн тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсем пурте пӗр, пӗр пек ҫынсем. Вӗсене уйӑрма ҫук. Вӗсем пурте хӑйшӗн. Вӗсем ҫапла вӗсем капла теместпӗр. Вӗсем хӑйсен илемлӗ культури. Пирӗн хамӑрӑн илемлӗ, ҫавӑн пек пурте пӗрле. Пурӑнатӑп Питер хулинче. 17 ҫул. Ӗҫлетӗп экономика сфера енӗпе. Хамӑн юратнӑ ӗҫӗм тата вӑл ҫак чӑваш культурине малалла аталантарасси. Эпӗ ӗҫлетӗп зам председателӗ Гаврилов Валериан Анатольевичӗн. И пирӗн чӑваш культурине аталантарассинепе эпир питӗ нумай ӗҫсем тӑватпӑр. Уявсем ирттеретпӗр, кӗр уявӗ, апат-ҫимӗҫ конкурсӗсем, сурхури тата ытти манса каймалла мар манмалла ан пултӑр тесе ӗлӗкхи уявсене ирттерме тӑрӑшатпӑр. Пирӗн тоже ансамбльсем пур, ача-пӑча ансамблӗ. Унта вӗсем юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ. Вӗсемпе тӗрлӗ хуласене те ҫӳретпӗр. Тата пирӗн пур Аслисен ансамблӗ «Юрату». Вӗсемпе эпир тоже юрласа ҫӳретпӗр, таҫта та ҫитетпӗр, ытти хуласене те чӗнеҫҫӗ пире. Эпӗ тоже Батыровский районта ҫуралса ӳснӗ, село Первомайское. Питерта пурӑнатӑп уже ҫичӗ ҫул. Вӗренсе тухнӑ эпӗ экономика енӗпе. Хам пушӑ вӑхӑтра хамӑн Чӑваш Ен мӗнле калаҫ-ха? чӗлхене мала яма тӑрӑшасшӑн. Пӗтӗм мероприятисене хутшӑнатпӑр. Эпӗ ансамбльте юрласа, ташласа ҫӳретпӗр. Эпӗ Софья ятлӑ, эпӗ Самар облаҫӗнчен, Сакӑл районӗнчен. Мана питӗ килӗшет чӑвашла юрлама, ташлама. Эпӗ кунта пӗрремӗш раз. Мана питӗ килӗшет йӑлт. Эп тата килесшӗн. Кунта юлташсем манӑн уже тӑвансем каламалла-и, питӗ маттурсем и чӑвашла калаҫатпӑр и тата чӑваш чӗлхине ҫӗнӗрен пуҫланатпӑр, то есть. Хама валли эпӗ уҫап чӑваш чӗлхине. Да, ҫӗнӗлле уҫатӑп. Акатуй Пенза тӑрӑхӗнче пурӑнакан пӗтӗм халӑха пӗрлештерчӗ. Пурте чӑвашсемпе пӗрле савӑнчӗҫ. Пирӗн халӑх культурипе, чӗлхипе, йӑли-йӗркипе кӑсӑкланнине пытармарӗҫ вӗсем. Чӑвашсен мӗн авалтан пыракан, ҫулталӑкра пӗрре пулакан тӗп уявне халӑх чылай пухӑнчӗ. Илемлӗ чӑваш тумӗпе капӑрланнӑ яш-кӗрӗм, аслӑрах ҫулхисем ушкӑнӑн-ушкӑнӑн тӑрса чӑваш юррине каҫченех шӑрантарчӗҫ. Сцена вӑхӑтлӑха та пушанмарӗ. Кунтах чӑваш тумӗсен, капӑрлӑхӗсен, апат-ҫимӗҫӗн куравӗсем ӗҫлерӗҫ. Чатӑрсене кашниех ӗлӗкхи йӑласене асра тытса илемлетнӗ. Сӗтелне чӑваш апат-ҫимӗҫӗпе, кукӑль-пӳремеч, шӑрттан, хуплу, турӑх хӑйми, сӑрипе, техӗмлӗ чейпе тултарнӑ. Кӑмӑл тӑвакансем тутанса пӑхма та пултарчӗҫ. Акатуй пӗлтерӗшӗ унӑн йӑли-йӗрки ҫӗршывра ҫулсерен ӳссе пуянланса пырать. Кунта чӑваш наципе культура пӗрлешӗвӗсен тӳпи уйрӑмах пысӑк. Пенза тӑрӑхӗнче йӗркеленнӗ автономисем те тӑван халӑхӑмӑрӑн аталану ҫул-йӗрӗнче пысӑк пӗлтерӗшлӗ те сулмаклӑ ӗҫсем тӑваҫҫӗ. Тепӗр лапамра ача-пӑча савӑнчӗ. Вӑййа хутшӑннӑ пӗр ҫын та парнесӗр каймарӗ. Акатуйра вӑй виҫесси йӑлара пулнине те манмарӗҫ. Пӑхаттирсем мала тухассишӗн хӗрӳ кӗрешрӗҫ. Пенза тӑрӑхӗнче Акатуй ирттерме Чӑваш наци конгресӗ ҫӗршыв президенчӗн грантне ҫӗнсе илни те пысӑк пулӑшу кӳнӗ. Халӑхсен наци пуянлӑхӗ Раҫҫей пуянлӑхӗ проекчӗпе килӗшӳллӗн Неверкино районӗнче чӑваш ҫамрӑкӗсен форумӗ те иртрӗ. Пирӗн патне килсе пуҫтарӑнса килни питех те пире савӑнтарать. Эпир уншӑн савӑнатпӑр. Ҫавӑнпа та пирӗн пурин те яланах пӗрле пуласчӗ. Уяв ячӗпе! Раҫҫейри тӗрлӗ тӑрӑхра пурӑнакан ҫамрӑксем пӗрле пухӑнса чӑваш культурине, йӑли-йӗркине, чӗлхине малалла аталантарасси пирки калаҫрӗҫ. Ӑсталӑх урокӗсене, ӑмӑртусемпе конкурссене хутшӑнса мӗн пӗлнине кӑтартса пачӗҫ тата пӗлӗвӗсене ӳстерчӗҫ. Мурманск хулинчи чӑвашсем ытлашши нумаях мар пулсан та эпир пурте тачӑ ҫыхӑнса тӑратпӑр. Юрлатпӑр, ташлатпӑр. Пирӗн унта ансамбль пур, Акатуй ятлӑ паянхи уяв ячӗ пекех. Сире пурсӑра та салам каласа ячӗҫ. Ҫанталӑк пирӗн паян кунта лайӑх, эпир пурте хаваслӑ. Пирӗн Хӗрлӗ Чутайра Штаваш ушкӑнӗ пур. Эпир тӗрлӗ тупӑшусене хутшӑнма юрататпӑр. Тата эпӗ ытларах проза, сӑвӑсем вулама юрататӑп, тӗрлӗ конкурссенче вырӑнсем хутшӑнса хутшӑнатӑп. Хастар ушкӑнне кӑҫал кӗтӗм. Ҫавӑнпа та ҫак форума килтӗм. Ма ҫак форум уже килӗшме пуҫларӗ. Мӗншӗн тесен кунта мӗн чухлӗ ҫамрӑк, мӗн чухлӗ халӑх темелле. Регионсенчен килнӗ ҫамрӑксене те, Чӑваш Республикинчен килнӗ ҫамрӑксене те питӗ пысӑк тав. Пӗр-пӗринпе паллашса туслашнӑ хыҫҫӑн малашне тачӑрах ҫыхӑнса ӗҫлеме калаҫса татӑлчӗҫ ҫамрӑксем. Пӗрлӗхре вӑй пулнине ӑнланаҫҫӗ вӗсем. Эпир паян ҫывӑрман, эпир паян кунӗпе ҫак форума ирттертӗмӗр, ҫамрӑксен форумне. Сирӗнпе нумай калаҫрӑмӑр, сирӗнпе паллашрӑмӑр. Халӗ вара кӑштах ирхи хускану туса илер-ха, ҫапла-и? Вӑранатпӑр ҫӳлелле, хӗвел патнелле. Маттурсем! Сылтӑм аллипе ҫӳлерех. Паянхи форума хутшӑннӑшӑн питӗ савӑнатӑп. Мана чӗннӗшӗн савӑнатӑп. Ку маншӑн питӗ пысӑк чыс. Ҫак паянхи форум вӑл пире малалла утӑм тума пулӑшать, ӳсӗмсем тума пулӑшать. Паян эпир мӗн чухлӗ ҫамрӑкпа паллашатпӑр, ҫӗнӗ паллашу, ҫӗнӗ туссем. Пенси тӑрӑхӗнчен те пӗрремӗш хут ҫак Неверкино ялӗнче те пӗрремӗш хут ӗнтӗ. Питӗ ҫын пек кӑмӑллӑ атмосфера ӗнтӗ кунта. Питӗ ҫын пек ҫамрӑксем туслӑ пулни курӑнать, хутшӑнасшӑн пулнине питӗ курӑнать, мӗншӗн тесен никам та аякра ҫӳремест. Пурте эпир халь пӗр-пӗринпе паллашрӑмӑр, пӗр-пӗрин ятне те пӗлтӗмӗр. Кам мӗн тӑвать, кам ӑҫта пурӑнать, ҫакна эпир пурте пӗлтӗмӗр и халӗ хутшӑнма та ҫӑмӑлтарах паллах. Эпӗ сире кунта кӗтнӗ, эпӗ хавас сире кунта кӗтсе илме. Курас килетчӗ сире. Кунта тата ҫӗнӗ ҫамрӑксене кӗчӗҫ, вӗсемпе эпир паллашатпӑр, малашне ҫыхӑнса тӑратпӑр вӗсемпе. Чӑваш Республикинчен делегаци кунта, пысӑк делегаци, 46 ҫын килтӗмӗр кунта эпир. Калас килет, 46 ҫынран 90 проценчӗ пурте ҫамрӑксем килнӗ. Кун пек делегаципе пӗр ҫӳресе курманччӗ. Ку пирӗн Чӑваш наци конгресӗшӗн ҫӗнӗлӗх пулчӗ. Кӑҫал эпир палӑртнӑччӗ чӑвашсен чӑваш ҫамрӑкӗсен форумне ирттерме Чӑваш Енре. Кайран шутларӑмӑр та ӗнтӗ, оргкомитетпа ӗнтӗ ҫавӑн пек сӗнӳ патӑм ӗнтӗ. Пирӗн Чӑваш наци конгресӗ эпир регионсемпе пуян тесе калатпӑр пулсан, ҫав япалана пирӗн, ҫав каланине пирӗн шута тытмалла яланах тесе эпир вара шутларӑмӑр ҫак ыттисенчен уйрӑлса тӑма эпир ҫамрӑксене илсе килтӗмӗр Пенза енне. Чӑваш халӑхӗ хӑйӗн ӗмӗрӗнче темӗн чухлӗ нуша курнӑ пулин те хӑйӗн чӗлхине упрама, халӑхне йышлатма, ҫырлӑхне тума пултарнӑ. Тӑван халӑх пуласлӑхӗшӗн утӑм хыҫҫӑн утӑм туса ҫутӑ пуласлӑхшӑн тӑрӑшнӑ. Анчах телейлӗ малашлӑх хатӗр выртмасть. Уншӑн кашнийӗн тӑрӑшмалла. Турра шӗкӗр, лайӑххине ӗмӗтленме, ырӑ ӗҫ тума пире никам та чармасть. Ҫамрӑксем мӗнле калас ӗнтӗ, вӗсем пӗрле хӑватлӑн ӗҫлесе эпир шанатпӑр. Эпир вӗсене пулӑшма хатӗр, пӑхса тӑратпӑр ӗнтӗ, ертсе пыратпӑр тесе каласан та юрать. Тӗрлӗ ҫак уявсене Раҫҫей чӑваш пики тата ыттине те малалла вӗсене шанса паратпӑр эпир. Вӑл ҫамрӑксен ӗҫӗ тесе шутлатпӑр эпир. Эпир. Яланах ҫул ҫӳревре тӗрлӗ шухӑшсем кӗреҫҫӗ, тӗлӗнмелле япала вӑл. Эпир ӗнер кӑна шутларӑмӑр, эпир Мурманскинче пулнӑччӗ-ха, паллах, ӗнтӗ эпир республика пуҫлӑхӗпе те эпир унта, Август Улянин пӗрле кайса килнӗччӗ эпир унта. Анчах та ҫамрӑксемпе кайса ҫавӑн пек тепӗр ҫул эпир акатуй ирттерме пултарсан, ҫавӑн пек шухӑшсем пур, вара вӑл чӑнах та тӗплӗ шухӑш пулнӑ пулӗччӗ тесе калас килет ман. Апла пулсан шутланисене пурнӑҫламалла пултӑр. Турӑ пулӑштӑр. Ҫапла, шутланисене кӑна мар, мӗнле ҫӗнӗлӗхсем пуҫа килеҫ, вӗсене мӗнле калас, юлашки вӑхӑтра эпир кӗтсе лармастпӑр, хӑҫан укҫа параҫҫӗ, хӑҫан вӑхӑт пулать тесе тытмалла та, тумалла, тумалла кӑна мар, лайӑххӑн, тирпейлӗ, чӑваш туйӑмӗпе ӗнтӗ, паллах ӗнтӗ, туй, чӑваш туйӑмлӑхӗ пысӑклантӑр тесе, паллах ӗнтӗ, пирӗн чӑваш халӑхӗн пирӗн ӗҫлемелли пайтах нумай. Паян хастар чӑвашсем сахал мар. Вӗсем халӑхӑмӑра ӑс парса вӗрентсе тӑраҫҫӗ те. Мӗнпур чӑваш халӑхне асатте-асаннесен пехилне тытса пыма хавал парса тӑракан, халӑх ӑс-хакӑлӗн пуянлӑхӗпе вӗрентӗвне манӑҫа кӑларма паман ҫынсем ытларах пулсан ЮНЕСКО чӑвашсене пӗтекен халӑх шутне кӗртни йӑнӑш теме те пулать. Ӗлӗк чӑвашсем ваттисен умӗпе иртнӗ чухне ҫӗлӗкне хывнӑ. Малашне те вӗсене итлесе пурӑнасчӗ. Ватта сума сӑвакан хӑй те сумлӑ пулакан тесе ахальтен каламан пирӗн несӗлсем. Ҫакна пурин те асра тытасчӗ. Пирӗн пуласлӑх ҫутӑ. Ӗҫчен чӑвашсене кӑткӑпа, вӗлле хурчӗпе танлаштараҫҫӗ. Эппин, эпир пурӑнатпӑр, аталанатпӑр, тӗнчене хамӑр чӑваш пулнипе пуянлататпӑр.